Вітаю вас, паважанае спадарства. Разам з вами Максім, і вы знаходзіцеся на канале Варвайская Астра, дзе я працягваю далей праходзіць гульню Portal 2. Вось, цяпер я знаходжуся на наступным ужо ўзроўні і буду ісці далей. Так, добра. Ага, Уитли, вось ён, значыць, Ты тут. нашла портальную пушку. Мгм. Это прекрасная иллюстрация, что люди с повреждениями Да, мозга знайшоў в я конечном итоге портальную настоящие гармату. герои, правда? Какая храбрость. Открой портал в стене за мной и переходи на другую сторону. Угу. Добра. Так, хопа. Окей. Ну, вось я Слушай, тут. Да, я тебе кое-что скажу. Это очень важно. Мне говорили, никогда, никогда, никогда не отсоединяться от направляющих рельс. Или я умру. Но у нас нет вариантов. Так что, пожалуйста, приготовься меня поймать на тот случай, если я не умру, когда отсоединюсь. На счет три. Готова? Угу. Давай. Раз, Я цябе злаўлю абавязкова. два, три. Высоко, слишком высоко, правда ведь? Это А, хвалюешься? Знаешь, если на счет три... Да не ты хвалюйся, не слишком долго помрешь ты. сомневаешься. Давай. Давай на раз. Готова? Угу. Раз. Лови. Да, тебе не Ой, пулю, я не зловишь. не умер. Я не Ну да, умер. не помер, а что? Подключи меня к той штуке на стене, хорошо? Я тебе кое-что покажу. Ты будешь потрясена. Этой штуки, да. Ну давай подключим. А, да, я не могу, когда ты смотришь. Ты не можешь, калі я Нет, на тебя серьезно, я не гляджу? шучу. Ну, отвернись на секундочку. Ну ладно, ладно. Хорошо, теперь можешь повернуться. Да, я теперь могу повернуться. Тайная панель. Это я открыл, пока ты стоял, отвернувшись. Пойди вперед. Ну пойдем. Смотри, теперь нам не надо следовать по рельсу. Ух, как это здорово! Мы можем идти куда захотим. Стоп, а серьезно, куда нам идти? Подожди, да, я сориентируюсь. А, ну, надо идти вдоль рельса. Да, трэба ісці ўздоўж гэтага рельса. О, нет. Да, здравствуйте, мы просто проходим. Ой, гэта Старайся не турель. встречаться взглядом. Нет, спасибо, у нас Мгм. все прекрасно. Проходим, проходим. Прабачце. За што прабачыць? Ты не такая. Хм. Добра. Ідзем далей. Так, ну, наступны ўзровень, мабыць. Наверное, сейчас самое время ввести тебя в курс дела. Чтобы выбраться, нужно пройти через ее камеру. Ды А няўжо скорее праз всего, она нас церну убьет, если камеру. она не спит. Если ты хочешь все прекратить, Да, мы может можем быть, она нас и не остаться здесь знищит. навсегда. Ты Это что? вариант. Вариант А. Сидеть здесь Уитли. и ничего не делать. Она ж Вариант померла, Б. типа. Войти внутрь, и если она жива, скорее всего, она нас убьет. Ну ладно, ідзем. В конце концов, што нам рабіць? Нам трэба якімсьці чынам выйсці адсюль, і гэта Хорошо, галоўнае. открываю карты, я не хочу этого делать, я не хочу туда заходить. Не надо, Ну не хочу хочаш туда. Она рабіць, ну выключена. не рабі, Отстань, я она магу выключена. зрабіць. Да, Уитли, нам О, это трэба она. выбрацца. Вось она. Ну, бы ты, какая она была противная. Жудасная штука. Честно, прямо маньяк. И ты Давай знаешь, попрыгаем кто её на прикончил? яе. Кто с ней расправился в итоге, ты не поверишь. Человек. Я знаю, я Для знаю, того, я бы каб тоже хаця не б поверил. трошкі Похоже, этот человек сбежал, и никто его больше не видел. сябе супакоіць. Потом долгое время вообще ничего не происходило. А теперь вот мы с тобой убегаем. В общих чертах это и есть вся история. Теперь ты в курсе. Ничего не Мгм. трогай. Вось як, да? Теперь вниз по лестнице. Ну, нічога. Прыгай! Хотя, если присмотреться, тут немалое расстояние. А, Да знаешь что? ничего. Давай прыгай. У тебя на ногах есть... А, Удержала! Ты меня удержала чудесно! Ты держал крепко. Мы в порядке. Так, Это добра, здорово. да, гэта здорово, сапраўды. А, извини, я посмотрел вниз. Не советую этого делать. А, я опять посмотрел. Это главная пультовая. Ищи переключатель для спасательной Добра, капсулы, добра, хорошо? зараз Больше ничего не подключу. трогай. Так, ничего не трогай, ни на что не смотрим. Нет, смотри, Тебе тебе надо, сюды, чтобы ну, найти спасательную может быть, капсулу, но как выберемся только ты отсюда. на что-то посмотрел, и там не написано. Хотя, Спасательная капсула больше на это не может смотришь, быть, и хорошо? нет. Но ничего не трогай. Ни на что не смотри, ни вернее смотри, но не... Ну, ты поняла. Ты ее где-нибудь видишь? Я не вижу. А, слушай, подключи меня, и я зажгу свет. Зараз я тебе подключу, добра. Давай, уключай все. Будем вываливать отсюда. Я цитирую. Ой, поворачивается, какой ужас. Но все будет в порядке. По-моему, ты ничего не выключил, а только наоборот включил. Зеленый колер — это колер включения. Не волнуйся, не волнуйся, я тут же. Это его остановит. Да я не хвалюсь. Быстрее. Блин, Уитли, ты все поуключал? Началось включение питания. Так, не паникуй, хорошо? Прекрати паниковать. Я могу все Да. Як бы як гэта не панікаваць? Тут, блин, Глэдас ствараецца ізноў. Уитлі. Уитлі, чорт бы тебя побраў, зрабі што-небудзь. Нет, стоп, я уже пробовал. У тебя есть ручка? Включение питания завершено. Так, слушай, новый план. Да, походу нам пришел конец. Это ты? Ты ее знаешь. Да. Давно не виделись. Как дела? Не дрэнна, не Я дрэнна. была так занята, пока была мертва. Ну, после того, как ты убила меня. Что ты сделала? Ага, я зрабіў. Ну, типа не я, чел, ну ты мне менш. Ладно, слушай. Мы обе наговорили много такого, о чем ты еще пожалеешь. Да я ўжо. Сейчас мы должны забыть про наши разногласия. Ради науки. Ты чудовище. Раз ты так много сделал, Да. чтобы разбудить меня, должно быть, ты очень, Походу пачынаецца очень вясёлы любишь испытания. день. Да. Я тоже их люблю. Но сначала нужно уладить одну мелочь. После того, как ты убила меня. Да. Кинула она, значит, Глэдос у печку, походу, доменную. Да. Зараз самое главное не попасть у печку. Доменная печь. Осторожнее. Не споткнись о мои запчасти, которые ты сюда сбрасывала. Да ты что? Которые не до конца сгорели. Я сюда скидывал их. Где-то А, тут ну, должно быть может двойное быть. портальное устройство. Когда ты найдешь его, мы начнем тесты, как в старые добрые времена. Так, добра, значит, аккуратненько. Ой. Турель хтосьці. Интересно, я могу взять эту турель? Да, могу. Я могу яе заставить у жывых. А, ой, лепш гэтага не трэба было рабіць. Так, ну, трэба ісці, напэўна, сюды. Тут дзесьці павінна быць гармата наша. Погоди. Ну, чакаю, чакаю, що ж мне рабіць. О, Отлично, ты обнаружил Да, двойное классно. портальное устройство. Выход в испытательную зону должен быть впереди. Так, добра. Значыць, синий портал сюды, оранжевый туды. Протокол требует, чтобы после начала испытания мое взаимодействие с тобой было сведено к минимуму. К счастью, испытание пока не началось. Это наш последний шанс поговорить. Угу. Да я, в принципе, і не вельмі-то і хочу гаварыць. Самае занятнае, што галоўная гераіня, ў прынцыпе, маўчыць. Ты знаешь, какой самый большой Ой, гэта урок, так который мило с я твоей извлекла из стороны, твоих действий? Глэдос. Я обнаружила, что у меня есть скрытая функция быстрого сохранения. В случае критической ошибки, последние 2 минуты моей жизни сохраняются Да, для ёсць анализа. функцыя хуткага Я захавання, могла, ды няўжо. вернее, была вынуждена снова и снова Так, переживать куды то, далей как ты ісці? убивала Значыць, меня. я адсюль прыйшоў і, напэўна... Знаешь, сделай ты такое кому-нибудь Ага, другому, напэўна, они трэба ісці потратили бы кудысьці всю жизнь, чтобы туды. отомстить тебе. К счастью, я Туды. выше этого. Я буду рада Тут забыть обо шкло. всем этом и Ага. вернуться к работе. В конечном итоге, Значит, треба у нас идти вот масса сюда, работы и лишь походу. 60 лет, чтобы ее сделать. Примерно. У меня нет точных метрик. Добра. Так, по-моему, тут... О, 19 узровень. Это еще, по-моему, камера Я сейчас испыта уберу з эти цветы. першай часткі. Да. Самое важное, ты Якраз снова таки тая здесь. камера, дзе яна Сама. нас хацела И знішчыць. теперь я знаю все твои приемчики. Да-да-да, гэта я Поэтому про ничто цябе не гавару, помешает нам Глэдос. проводить тесты до конца твоих дней. А потом, кто знает, придумаю себе хобби. Может, воскрешение мертвецов. Обновление мертвяков. Ну, такое себе, честно кажучи, хобби. Ладно, сустрэнемся ў наступнай камеры. Ну вось, новая Извини глава. за беспорядок. Другая, После того, холодный как ты старт. уволил меня, я немного запустила этот комплекс. Кстати, спасибо за это. Да, нічога, нічога. У меня такі же ж Всё снова беспорядок у кватэры. Пока ты будешь проходить первое простое Так что я испытание, ни кропельки не попытаюсь сумую за узнать, как гэтага. испытуемые ведут себя, если запереть их в помещении со Ага, смертоносными першая камера з 22. Тут могуць быць лазеры. Угу, а вось ён і падрухнуўся да нас. Так, ну тут просто іспыт. Так, по-моему, сюды можна адразу встать и вот здесь ось тут поставить. Недурно. Я и забыла, как ты хорошо с этим справляешься. Все же нужно поторопиться. Нужно провести Трэба еще правесці много яшчэ мноства тэстаў, ды ды няўжо. Я не вельмі іх хачу прахадзіць. Ну да ладно. Следующее испытание связано с кубами преломления подавленности. Я сконструировала их буквально накануне твоего призыва. Кубы. Теперь мы сможем Кубы я посмотреть, как люблю. они работают. Так, другая Ты должен быть камера в углу. і... Ага, добра, добра, в вугле будзе. Так, кубы. О, Уитлі. Вітаю, яна типа не знішчыла, странно. Так, ну сюды трэба портал поставить, і сюды трэба взять ось. Тихо, тихо, тихо. Блин. Так, спокойно. Вось. Так, значит... Ага, ну активировать это значит... Кубик я сюда... А, я мог, в принципе, сюда и не идти, просто портал поставить. Хотя нет, стоп, мне в любом выпаде трэба было доціснуць гэтую кнопочку. Хотя нет, першы же ж куб ён быў адразу. Ладно, да. Так, значит, ставлю сюды. Так. Ага. Комплекс все еще порушены, так сказать. Пасля мяне. Так, ну и сюда трэба поставить портальчик и сюда. Вось, и у меня есть кубик. Каб поставить на кнопочку. Вот результаты теста. Ну все, ладно, я Ты прошел ужасный этот человек. уровень, так Серьезно, сказать. тут так и сказано. Ужасный человек. Да, я жудасны Оценка человек. даже не достигнет. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Нават і не ведаю, як далей жыць. Ну ладно. Идем далей. Не расстраивайся из-за этой оценки, ужасный человек. Это лишь оценка на основе данных. Если тебе интересно, теперь есть научное объяснение, почему твоя мать бросила тебя при рождении. Ты гэта про мою матулю, нічога там не гавары, а то мы тебе твои транзисторы повыкидываем, так сказать, с твоей головки. Угу. Так. Поднять. А, куб поднять. Ну да, да, добре, я зрозумів. Я думал, поднять можно плиту. Ладно, так, аккуратно падаем. Так, значит, сюды портал, сюды. И можно теперь... Интересно, я могу перепрыгнуть сюда? Нет, я могу только закинуть куб. Не сочи за мной. Кстати, а коли вот эту штуку ставить? Вот так. Интересно, коли я эту штуку поставлю под лазер, и она сгорит? Нет, хотя она может спынить лазер. Интересно. Так, что это будет? Значит, одна частка есть, а треба еще другая. А другую, как зробить, нам треба еще один куб. Так, ага. Вот тут как раз таки есть. О, секретный покой есть, да. Too many variables. Так много вариантов. Так, знайти выход. Ще малюнки. Да. Бедный навуковец застался один. Еще одну радию я возьму точно, потому что люблю брать с собой эти радио. Жаль, что, правда, я не могу их взять с собой. Ну да ладно. Так. Тут я пройти не могу. Треба яшчэ один куб. Яшчэ один куб. Только вот проблема ж. А хотя стоп. Для чего мне куб, коли у меня есть порталы? Точно, блин, я что-то туплю так странно. У нас же есть портальная поверхность там, и, соответственно, значит, я могу поставить ее тут. Поздравляю. 8. Не по поводу теста. Большинство выходит из консервации очень худые. Хочу тебя поздравить. Угу. Тебе каким-то чудом удалось набрать несколько килограмм. Значит, я еще нават потолстела. Ой, потолстел. Ну, вы зразумели, карацей кажучи. Добра. Угу. Ось і ліфт. Так, ну, наступний уровень. Добра, добра, я почекаю. Эти тестовые камеры быстрее, чем я успеваю их строить. Ты можешь притормозить и заняться чем-нибудь другим, чем-нибудь, что не разрушит. Да не, я не могу. Я умею только рушить твой комплекс. Только их это могу робить. Хотя, конечно, правильно говорить руйновать. Ну да ладно. Так, значит, что нам треба робить теперь? Неким чином выход, значит, там. Треба атрымаць куб, каб паставіць яго там, а тут трэба прайсці, значыць. Так, тут ёсць у нас лазер і паверхні. І вось тут паверхня, напэўна, ёсць. Так, і што гэтая паверхня робіць? Ага, яна ўключае рух. Так, добра. Вось сюды я могу прайсці, значыць. Значит, ага, осторожно. Кубы. Так, значит, теперь я могу поставить этот куб сюда. Взять. Вот так. Ага, ну да, все просто. Пакуль яшчэ все просто. Заходи в лифт и продолжим испытание. Добра. Так, ну где там лифт? Ну, думаю, на гэтым моманце можна скончыць гэтую частку. Буду іх рабіць не вельмі вялікімі для таго, каб іх можна было глядзець, ну і пакуль для таго, каб лягчэй я мог іх запампоўваць, каб яны не весілі па мноства гігабайтаў. Вялікі дзякуй за прагляд, стаўце падабайкі, дызлайкі, каментуйце. Усім вялікі дзякуй за прагляд, да пабачэння, да сустрэчы ў наступнай, так сказаць, камеры іспытаў. Да пабачэння.